Karbistan Associations pen patir people si 6 sidul area along Panchayat election ang padalong lepura Kachesong panalong Karbinglong Autonomous Council CM Dr.Tuliram Ronghang MLA Rupsing Teron lapen EM Probhat ch.Taro mi kekai po. Lason si Nizang Karbinglong lakai si Duaramla constituency tum propahichialong pinini 5 arni KSA lapen break jamasong tum chelang pet si Panchayat election Karbinglong anake parlo pondera aputhak Kachesong ponsi. Karbinglong Autonomous Council CM Dr.Tuliram Ronghang MLA Rupsing Teron EM Probhat ch.Taro alang ni tuma mepi sita me kai pon lo ni labang so Kachesong ajai me kalong ke Japon lake Ramsing Tok KSA General Secretary CC Committee abe lizang APSLC song klembang pupen chenglok rat atum sita me cheto dun si Kachesong padu pon lo ni labang so Kachesong ponalong Karbiang long along nake dodun mate border area long ke do atum aphan KSA General Secretary Ramsing Tok weekend non nangkile ji bangso Panchayat election ahut vote ke jog dun de jia phan pura chuning ri pon 20 lo lapen jong si bangso Panchayat election ahut vote ke jog dun det pulutang te lapen an sosia hearing tang rakpan Kachesong pon thunang pok puta lakhi chipaklang pon lapen mo halaso Kachesong ahut ke Karbinglong Autonomous Council kachari pon ke theke dingatum phan an sitame alangli tum si adai che enang di puta pachini pon lapen non molong labang so Panchayat election aphan Karbiang long long parlo det apit tapi porsi Karbinglong Autonomous Council kachari ponatum dojoilo mate mek tongche charche det ma puta Kachesong ponatum pen karju pedopont sonsi Kachesong ponalong Karbinglong Autonomous Council CM Dr.Tuliram Ronghang go back Rupsing Teron go back Probhat ch.Taro go back to penchenglok break chamalang thepen slogan hangponlo sonsi doramla constituency ang kangarlo ki ongdung PS mate polling stations an ke parlo ke do anpustame pherangkia thengno pen lamthei pachinu do news text report news headlines 24/7 Karbinglong Autonomous Council ek nong doramla constituency dak doramla henlo lapen nili tum dak pini tengkaralang solong CM Tuliram Ronghang lapen MLA Rupsing Teron lapen local EM Probhat ch.Taro ami phike kai nang ko kelalo athema non penap diglo non la second phase Panchayat election 6 schedule alo nang abi ko aputhak sin tum pini chesong nang ko lo lapen alang lai tum ami phi bisame alang tum ma thom ami phi bisame nil tum ke punang ko lo lasi athema nil tum lada ke with documents athema 1975 Assam Gazette notification da pakai elo lake Assam Gazette notification record lo alo lo lasi Assam Gazette notification Assam Gazette mane raspatra lo Assam Gazette mane lake si legal documents lo official documents lo ele tuma phan la an ele tuma phan arong ele tuma phan nang packet nang PR fisame ele tum 60 dola alo alang tuma arong nang par lo lapen 60 dola lo Panchayat ngai bilake comment tune basame nil tum karbilo chali asong lapen dak nil tum doramla ahwar arat ke nil tum comment tune sebe chekroin thek the lapen labang so putha ke nil tum chunchetik lapen Karbinglong Autonomous Council tum anu kang thong chikrong et anu kang thong chikrong et ame kabi chikrong et ele tum alongri hawar hapat sirai kom dekhe ele tum alongri hawar hapat nona par luponji wolang tum kabori lake ele tum ningduk meme ele tum Karbinglong ala tu phan election pahai lo ele tum emi council election MLA election MP election pahai adlo sidame biniani labang so Panchayat election ele tum 6 schedule alo nangabi lapen election campaign arong paro panabangke ele tum command tune basame ele tum make alang tum labang so lahai alang tum arju me alang tum chedon kachedon tong do klip do jale mathame me lasi tipudang kebukang tum mangalalo lasi 6 schedule alo ke 6 schedule Autonomous Council alo ke Panchayat election ke nang biu nei lasi labang alang tum kupi bosi insam dem lo alang tum tong labang so long lip phelange che jore lo ma puta arju me lo pini dak niri tum ek nong doramla constituency ke parlo dak tengerlang so ahithialong ili tum kachutoi dun EM akai Probhat ch.Taro lapen MLA Rupsing Teron lapen CEM akai Dr. Tuliram Ronghang alang tum bange thom aphan nili tum dak tenglang so ahithiang bong ami phi kai ponang kok lo ko pia thisi ami phi ke kai ponang kok athe bulotang ke lake
isi ning duk mi alam ke lahen lo dak 6 schedule arlo 6 schedule arwai kangar lo panchayat election nang biko lahen lo ning duk mi alam ke la pen ili tum phan kana hok big alam theke lahen lo 6 schedule arlo ke constitution along ta ning tok anglo klar dak vai dak tok anglo 6 schedule arlo ke panchayat ke la ke biune applicable kali mane dak ke biune panchayat election ke 6 schedule area arlo ke pulo dange non dak ke Karbianglong district arlo 6 schedule council arlo se panchayat election plan district plan se dak nang campaign lo da election ang bikok lo la pena dak a candidate ta endun bahini candidate ta dak itung Karbianglong muni phanta pek mondelo la pen isi kanok the dung elalo la dak panchayat ke parlo mane kopilo la ke Assam angkang nang parlo delo ke Ronghang district se dake Karbianglong abordar ke lake nang kaprak lo nang cerai tider lo lahen lo CM Tuliram Ronghang la pen tim Karbianglong tum longle inci si pipe bukan engje ke lake la non ke lake panchayat election nang biko ke lake along le phelang apir the se bacherai dera tem lo ke athema lake democratic country dake butaram se dake kibinu lo botang ke lake ami thang along richeplang lepo la pen non ni tum demand ke lalo non second phase election panchayat election dak duaram lar luke jara bidi pendame ajara bidi pendame CM Tuliram Ronghang la pen MLA Rupsing Teron la pen local EM Probhat ch.Taro tum duaram lar lo mate la 6 schedule area lo ke panchayat election khangdun dek nangi la non ni fight roxier ni la sojik lo non pena diglo la ni fight roxier ni panchayat election ke la ke 6 schedule area abai kangar lo an ke la ke khang thip dengan pojong se khang thipun lo dang ke ni tum thedung ka Kachesong man ke ni tum deng pon tunang kokpo kala ke jointly kadu we chigrum pes man Kachesong lo dak KSA dolo la pen ke APHLC dolo Ronghang dolo la pen dak duaram la arab dak Kachesong lo na chetudun lo duaram la lo dak ke parlo puling panchayat election nang kibi puling amen ke layan lo number 1 ni napu ko amguri oguri la puling hini lo la pen ke dalimbari left right lo la pen ke bhoksong PS ang kangar luta dun chet lo la pen ke piporgang puling ang kang na dun lo la pen ke dak jarthang langsu mote jarthang nala PS lo la pen dak tumprop la pen ke lapu krap tu krapbo duluni maisam la pen ihin abi la pen ke Ronghagora lom la pen ke dak Edenbari la helo duaram la constituency ke parliament 6 schedule area puling arlo panchayat election ke parlo ke la hayu amen helo puling amen ke